ХӀинца хьан даьржина цхьа хӀума ду-кх дуьйцуш. Делан динца йина хила йолуш забарш кестнал ду аьлла Ӏеламнаха. Динца забарш ян мегаш дац. Цхьамма элира боху вукхуьнга: «Хьо Делах кхоьрий?» аьлла. Вукхо элира боху: «Ша ца кхоьру». «Хьо кхоьрий?» аьлла. «Ша-м кхоьру», аьлла. «Цхьаъ дина хир ду ахьа», аьлла. Иза кестнал ду. И дуьйцуш верг мунафикъал ю иза, юьйцуш верг мунафикъал Ӏакъил стаг ву иза. АллахӀ Делах муха ца кхоьру хьо? И тайпа хӀумаш дуьйцуш. Аса маьждиге боьдуш хила болуш болчу наха цхьаъ дина хир ду цара бохуш, маьждиге лелаш хила болуш болу наха кхарда а кхаьрдаш, шаьш бусалба ду бохуш, маьждиге лелаш болчу наха баша а ца беш хила болуш болу нах, уьш мунафикъинаш бу. ХӀунда аьлча Далла Ӏибадат деш хила болуш болу нах бераш бац уьш. Аса и хӀунда дуьйцу аьлча, сайна хезна хила долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна дуьйцу-кх. Маьждиге йогӀуш цхьа тоба яра боху хӀокхуш хьан. Кхоьттинехь динца цхьа йоккха тоба яра боху. Муьлш бу хаьа суна. Аса цара тӀехбовлуш лаьтташехь ала аьлла, иштта шайга къинош эгделла лелаш бу уьш маьждиге. Бац дерг, АллахӀ Дела везаделла лелаш бу кху. Уьш хӀун деш бу цигахь? Уьш Делах тешаш балахьарий цара и дуьйцур дацара, уьш бусалба балахьарий цара дуьйцур дацара. Уьш мунафикъинаш ю. И тайпанаш мунафикъинаш ю. Уьш Дала: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», аьллачарах. Вайна моьтту нохчий хилча бусалба ву, верг ялсаманчу гӀур ву, гӀур вац. Вайна юкъахь бу и тайпа нах. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай и тайпачу хӀуманах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза мунафикъалле Ӏалашдойла вай, иза куфралле Ӏалашдойла вай, динца йолуш йолу забаршах Ӏалашдойла вай.